zijn goed, maar voordat we zoeken naar... Ze sprak hier, hè? Niks meer aan veranderen, zo. Zo, het is helemaal klaar, Amber. Het is Yin-Yang. Goed, we halen de spiegel weg. We doen het nu zonder. Je vader, Luna. Maar je vader doet zoiets niet. Ja, weet ik. Ja, ik... Waar zou het staan? Ik denk dat ik mijn tekens niet meer weet. Oh, oh, oh. Ha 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 ha